Мухьаммад бохуш цхьа дика стаг хилла базарахь хи духкуш, цу хи тӀехь болх беш. Нахах чӀогӀа кӀеда-мерза гӀиллакхе хилла иза. Нахана чӀогӀа дукха везаш хилла иза. Нахана чӀогӀа хаза хӀумаш дуьйцуш хилла цо. Нахана юкъахь иштта везаш, гӀиллакхе дика стаг ву аьлла гӀараваьлча, цу заманчохь волчу паччахьо шен министр а вахийтина, базарара шена тӀекхайкхина тӀевала вайтина иза. Цул тӀаьхьа тӀе а кхайкхина, паччахьо цу Мухьаммаде аьлла: «ХӀай Мухьаммад, тахана дуьйна дӀа сан гӀалин чохь сан белхало хир ву хьо. Суна тӀебаьхкина хьешашна хи малош, суна хаза самоне хаза хӀумаш дуьйцуш, сан белхало хир ву хьо, ас ахь бинчу хӀора дийнахь ахь бинчу балхана ял лур ю хьуна», – аьлла. Цунах чӀогӀа воккхавеш кхаъ хилла, цунна реза хилла иза. Цул тӀаьхьа шена хилла болу кхаъ паччахьо ша шен герга вигарна, шена хилла болу кхаъ шен хӀусамненца боькъуш цӀа вахана иза. ШолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна паччахьан гӀали чу схьавеана иза. Паччахьан хьешашна хи малош, паччахьна пайде хаза хӀумаш дуьйцуш, шен болх бан балха веана иза. Иштта шен белхаш беш, Ӏуьйранна схьавогӀуш, сарралц болх бой, суьйранна ша бинчу балхана шена йогӀу ял оьций дӀавоьдуш, иштта белхаш беш, зама дӀаяхана цунна. Цул тӀаьхьа иштта денош дӀа а йогӀуш, хӀара хьавалийна волу министр паччахьо вахийтина волу. Кху Мухьаммадца чӀогӀа гамо, хьагӀ лелош, эмгаралла лелош хилла. ХӀунда аьлча паччахьо и шена дукха герга а вигна дера, паччахь цуьнца охьахуу хан яккхун дера, чӀогӀа ца дезаш хилла-кх цу министрана иза. Мухьаммад чӀогӀа гамо лелош хилла цо. Цхьана дийнахь и Мухьаммад балхара дӀаваккхийта, цу гӀали чуьра араваккхийта, и вейта, хӀилла лело дӀаволавелла хӀара министр. Цхьана дийнахь балхара дӀавоьдуш волуш, Мухьаммадна дуьхьал а ваьлла, оцу министро аьлла, и гӀали чуьра араволучу хенахь: «ХӀай Мухьаммад, паччахь балхам беш ву, хьан багара боьха хьажа йогӀу», – бохуш шена аьлла, иштта хӀилла лело дӀаволавелла и министр. Оцу Мухьаммада аьлла: «Делахь, ша хӀун дийр дара те, паччахьна шен багара боьха хьажа ца яйта, хӀун дан деза те ша?» – аьлла, министре дагаволуш аьлла-кх цо. Цу министро хӀилла лелош цуьнга аьлла: «Ахь хьайн муцӀар дӀаехка еза, хьайн багара боьха хьажа ца яйта, хьо гӀали чу маца вогӀу балха муцӀар дӀайоьхкуш лела веза хьо», – аьлла. Паччахьна хьалха хи малочу хенахь, хьешашна хи малочу хенахь, иштта бан беза ахь болх аьлла. Делахь, ма дика ду-кх, и дийр ду-кх ша, шен багара боьха хьажа ца яйта паччахьна аьлла. И дан, и ой цу тӀехь сацам бина дӀавахана иза. ШолгӀачу дийнахь шен балха хьавогӀучу хенахь, ша гӀали чу вогӀучу хенахь шен юьхь дӀа а йихкина, иштта болх бан дӀаволавелла иза. Иштта цо болх беш юьхь дӀа а йихкина, паччахьна тӀебаьхкина хьешашна хи малош, паччахьна пайде самоне дийцарш дуьйцуш, иштта болх беш денош дӀадахана цуьнан, юьхь дӀа а йоьхкий, иштта болх беш. Паччахь цо лелочух кхеташ ца хилла. Цхьана дийнахь шен министр тӀе а кхайкхина, шен министре хаьттина цо. Оцу паччахьо шен министре хаьттина: «И Мухьаммад юьхь дӀайихкина хӀунда лелаш ву, шена хьалха юьхь дӀайихкина лелаш ма ву?» – аьлла. Кху министро аьлла паччахье: «ХӀай паччахь, и дийцча ахь со венна кхоьру со, сайн корта баккхина кхоьру со», – аьлла. Паччахьо аьлла: «Тешам бу хьуна, хьо цхьа а вуьйр вац, бакъдерг дийца шена», – аьлла. Оцу министро аьлла: «И Мухьаммад вейта хӀилла лелош ву кхузахь». «ХӀай паччахь, – аьлла цо, – и Мухьаммад хьан багара боьха хьажа йогӀу бохуш, хьан багара шен боьха хьажа ца яийта, хьан багара йогӀучу боьха хьажан шен новкъарло ца хилийта, цундела дӀайихкина ю Мухьаммада и шен муцӀар», – аьлла-кх цо. ЧӀогӀа новкъа деана паччахьна иза, чӀогӀа оьгӀазвахана хилла иза. Цул тӀаьхьа шен хӀусамненца дагаволуш аьлла цо: «Ша базарахь хи духкучуьра хьавалийна волу Мухьаммад балхамаш беш ву, шен багара боьха хьажа йогӀу бохуш, цунна хӀун бекхам бийр бара те?» – аьлла. ХӀокху паччахьан хӀусамнанас аьлла кху паччахьна хьехар деш: «И ахь вен веза, и Мухьаммад, корта баккха беза ахь, цунна тӀаьхьа богӀуш болчарна цунах масал хилийта. Иштта майра къамел хьайн дуьхьал ца дайта, вен веза ахь», – аьлла. «Дика хир ду, вуьйр ву ша», – аьлла, сацам бина оцу паччахьо. Цул тӀаьхьа хӀилла лело дӀаволавелла и паччахь, и Мухьаммад вен. Цул тӀаьхьа шен кхеллерхо схьа а кхайкхина оцу паччахьо, шен кхеллерхочуьнга аьлла цо: «ГӀалина ара воцучу неӀаре дӀахӀуттур ву хьо, шен гӀали чуьра карахь зезагаш долуш ара волуш волу стаг корта боккхур бу ахь, цунна царна тур тоьхна», – аьлла. «Мегар ду, ахь боххург дийр ду», – аьлла, цунна муьтӀахь хилла кхеллерхо. Цул тӀаьхьа шолгӀачу дийнахь Мухьаммад шен балха хьа а веана, сарралц шен болх бина суьйранна дӀавоьдучу хенахь, паччахьо шена тӀе а кхайкхина: «ХӀара совгӀатана ду хьуна хӀара зезагаш», – аьлла, оцу Мухьаммадана зезагаш делла. ХӀунда аьлча и ара волучу хенахь и вейта дагахь, цуьнан корта баккхийта хӀилланца. Кхунна и гӀали чу ара волучу хенахь, дӀавоьдучу хенахь, гӀали чуьра ара валале, кхунца гамо лелош волу министро тӀе а веана аьлла: «ХӀара зезагаш мичара делла хьуна, Мухьаммад?» – аьлла. Мухьаммада аьлла: «Паччахьо совгӀатана делла хӀорш шена», – аьлла. Оцу министро озийна хьадаьхна цуьнгара и зезагаш: «ХӀорш хьуна догӀуш дац, хӀорш суна догӀуш ду, хьалавала хӀорш», – аьлла. Цул тӀаьхьа иза езачунна дӀа а делла, ара а ваьлла, Мухьаммад шен цӀа вахана. Кхуьнан балхара дӀавоьдуш хьан и министр ара а ваьлла, шен балхара цӀа воьдуш хьан и министр оцу гӀалара ара волуш лаьттачу наӀарах ара ма ваьллинехь, и министр корта баьккхина вийна. ШолгӀачу дийнахь Мухьаммад шен балха схьавеана. Паччахь чӀогӀа цецваьлла шолгӀачу дийнахь и балха схьавеача. Ша хӀара ве аьлла дина омра а ма дара, хӀара ве лелийна ша хилла а ма дара, хӀара хӀинца а велла а ма вац, шен кхелярхочо шега дина омра кхочуш ца дина, цецваьлла хилла чӀогӀа паччахь. Кхуьнан шен болх бина а ваьлла, суьйранна дӀавахале, паччахьо тӀе а кхайкхина, аьлла цуьнга: «ХӀай Мухьаммад, и юьхь дӀа хӀунда йихкина ю ахь? Шен гергахь юьхь дӀайихкина лелаш ма ву хьо», аьлла. Оцу Мухьаммада аьлла паччахье: «ХӀай паччахь, хьан министро сан багара йогӀучу боьхачу хьажано хьуна новкъарло йо бохуш дийцинера соьга. Сайн багара йогӀучу боьхачу хьажано хьуна новкъарло ца хилийта, цунна дӀайихкина ю аса сайн муцӀар», аьлла. Иштта дийцина-кх Мухьаммада цу паччахьна. Цул тӀаьхьа паччахьо хаьттина: «ХӀай Мухьаммад, аса хьайна делла зезагаш мича даьхьа ахь?» аьлла. Мухьаммада аьлла: «ХӀай паччахь, ахь суна делла зезагаш эцна со суьйранна дӀавоьдучу хенахь, хьан министро соьга уьш озийна схьадаьхна, шена догӀуш ду уьш», аьлла. Паччахьо вела а велла аьлла: «Оцу министрана уьш догӀуш хилла хьуна уьш», аьлла. Ӏарбой олуш кица ду: «Нахана даьккхина ора чу ша воьжна», аьлла. Оцу Мухьаммадана лелийна долу хӀилла шех хьаьрчина цу министрана.